aphan isi alam inut amonit do mo apor pen lote alam neli komat ma puta ne ningjedetji, muthe isi alam abangke neliphan batai kethom lo pu hele pen nangpa-apji aphan supari kipi nangkethan nephan. Komatlo pulote nangketoi abang komatlo pulote Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang. Nephan batai kethom lo tha nephan nangketoi. Ne pini apor mathe hedi, ne life lason risk hi amatsi ne ningje nangkok. Ene ningje ingtungte pulo. Alam arji ding hoilo. Seta non ta risk o ne. Risk pu ahormu abangke isi alam abangke false case nangpapi abatai abatai lo. Thang a-proof avepin pen neli non clean chit ta longlap. Defamation case pi ne suli bom neli lahai pi. Lasi ephrang ke ne ke corruption aputhak ke ne ingtonte ningje-olang. Lasi la kaningjelo pulote alang abang achitin abangke ne life risk puson si alang methang chomatha. Lasi kali ahok per alam abangke. Anuttin ta right do Karbi Anglong arat aphan kaningjepi ke. Athema ili ta responsible citizen mati. Kodak ma kechokche ahormu le kaningjedun a-right ave pulote lale kopi a-politics lo la. La kopi a-democracy lo. Lasi any untoward incident ne lapen family angbong dokok pulote lake totally responsible Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM. Lasi lata neli nanglitum angno neli pini nangjaidun dak. Nangli laso aputhak la kecho panglim aputhak rat anu kevan apotsi nangliphan lason asai. Lason pusi ne chitin koklo athema ne kethekdun long son kopima theklong lasi neli kaningjeje amatsi. Nangli ahin pen ta la CEM aphan kopine pachini ason do ma nangli? Kali neli pachini ke lalo, ne non nanglitum pini pherangke angno nanglitum a-through pensi alangphan pachini kangtung lo lalo. Komat ma pulote apor inquiry pakuriji pulote ako inquiry ta kuri nangji bon ne tengte. Ne laso ahormu abangke. Athema ketoivek. Komat aphansi ketoi ma kipi ma inquiry lo pulote melaiji. Labangso alam mengtu alam lo ba. Lake arjiding hoi hoi lo. Ningkan isi hini aphrang lo. Ningkan isi hini aphrang pusita neli non aphi ong mane laso apprehension abang the-ong ong lo neli. Phere phon, mane so phere phon tan abang do nangkok lo. Athema non BJP leader atum abangke bang apa ablok mati.